طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتدى ثم أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan kitabnya ini Al-Quran ke atas hamba-Nya yang tidak terdapat di dalamnya kecelaruan. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas Rasul pilihannya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan siapa saja yang berpegang teguh mengamalkannya, menyebarkannya dan memperjuangkan sunnahnya hinggalah hari kebangkitan nanti. Dengan izin Allah dan taufiknya lah, pada pagi hari yang mulia ini kita diberi kesempatan oleh Allah untuk menerima nikmat yang baru berupa nikmat hidup, nikmat sehat, dan ditaufikkan Allah untuk berada di majlis ilmu melalui Zoom ini bagi membaca dan meneruskan firman Allah surah Al-An'am ayat 19. Pada pagi yang mulia ini kita akan baca di tengah-tengah surah ini, yaitu qauluhu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Terjemahan makna ayat yaitu, adakah kamu benar-benar mengakui bahawa ada beberapa Tuhan yang lain bersama-sama Allah? Qul la ashhad. Katakanlah aku tidak mengakuinya. Qul, katakanlah, innama huwa ilahu wahid. Hanya dialah sahaja Tuhan yang Maha Esa. Wa innani bari'um mimma tusyrikun. Dan sesungguhnya aku bebas daripada apa yang kamu sekutukan. Okey. Hadirin dan hadirat, hafizakumullah. Melalui Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah mengemukakan pertanyaan pada ayat ini, yaitu pertanyaannya, a'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Pertanyaan ini disebut atau yang berbentuk istingkari. Maknanya mengingkari ataupun penolakan. A'innakum, hamzah di situ, huruf hamzah berbaris di atas, itu
istifham, huruf hamzah yang digunakan bagi bermaksud untuk bertanya. Tetapi pertanyaan ini disebut istifham ingkari. Ingkari maknanya penolakan. Okay. Pertanyaan ini, a'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Ini merupakan pertanyaan dari si penanya yang begitu yakin sekali. Tentu yang bertanya ini Allah yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah begitu yakin sekali dengan pertanyaan ini. Bahawa siapapun yang mendengar pertanyaan ini, maka dia akan menolak keberadaan Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. A'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Atau kalimat alihatan. Apakah sesungguhnya kamu mengakui bahawa ada Tuhan-Tuhan lain di samping Allah? Tentu nanti orang yang mendengarnya ni akan menolak keberadaan Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Jadi pertanyaan itu sekali lagi, si penanya dalam hal ini Rasul begitu yakin bahawa tidak akan ada orang yang menjawab dengan jawaban umpamanya, you ada Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Itu tidak akan ada yang menjawab. Okay? Tiada ada seorang pun yang akan menjawab jawaban itu. Maka perlu yakin. Sebabnya begini ya, setiap orang, saya dan kita selalu ulang-ulang perkataan ini. Setiap manusia yang diciptakan oleh Allah telah mengakui bahawa Allah adalah Rabbuhum. Ingat tak surah Al-A'raf ayat 172. Pada surah yang ke-7 ayat 172 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Nah, ayat berikutnya perhatikan. Wa ashhadahum ala anfusihim. Alastu bi rabbikum? Itu pertanyaan. Hamzah tadi kan, baris di atas. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Ini dia. Allah bertanya kepada zurriyat Adam. Ketika mereka in the womb, ya. Pertanyaan Allah apa dia? Alastu bi rabbikum? Jadi Allah jadikan manusia ini sebagai saksi terhadap diri mereka sendiri, dan Allah bertanya kepada setiap orang zuriat Adam dengan pertanyaan, bukankah aku Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum? Itu pertanyaan yang sabit atau yang kuat, dan tidak akan ada yang menafikan. Alastu bi rabbikum, jawabannya bala, bukan na'am. Kalau ada laisa, lam, ya dengan sin, di sini lastu, maknanya kembali kepada yang sedang bercakap dalam ayat ini, yakni Allah. Maka asalnya laisa jadi lastu. Alastu bi rabbikum? Am I not your Lord?
Maka jawabannya bala. Kalau ada laisa, maknanya jawabannya mesti bala, bukan na'am. Misalnya orang-orang bertanya, Alasta Safwan? Alasta Safwan? Bukankah anda ini Safwan? Saya akan menjawab, qultu bala. Saya tidak akan menjawab na'am. Jadi kalau ada laisa, jawabannya bala. Confirm. No doubt. Yes, saya adalah Safwan. Of course, I am Safwan. Itu kalimah bala. Jadi di sini Allah bertanya pada setiap insan, Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Mereka semua menjawab dengan jawaban yang benar. Jawaban yang tepat. Jawaban yang disebut apa? Jawaban fitrah. Benar kata mereka. Engkaulah Tuhan kami. Kami menjadi saksi. Jadi balik pada ayat yang sedang kita bincangkan ni, a'innakum latashhaduna. Kita dapati pada surah 6 ayat 19 ini kalimah tashhadun. Kamu menyaksikan. A'innakum latashhaduna. Tadi merujuk kepada syahadah yang disebut pada surah 7 122 tadi. Lalu a'innakum latashhaduna anna ma'allahi ila alihatan ukhra? Jawabannya la ashhad. Jadi di sini pertanyaan ini sekali lagi bagi si penanya begitu yakin bahwa tidak akan ada siapapun yang akan menolak keberadaan Tuhan yang lain. Siapapun juga yang mendengar pertanyaan itu pasti akan menolak keberadaan Tuhan yang lain selain daripada Allah. Kedua, maksud pertanyaan ini merupakan pertanyaan yang menetapkan bagi pendengarnya. Maka akan menjawab tadi dalam surah 7, bala. Di sini, qul la ashhad. Jadi, sekali lagi bahawa istifham atau soalan di sini, istifham ingkari. Saya nak bagi contoh ya tentang uslub atau gaya bahasa tadi. A'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra qul la ashhad. Saya bagi contoh. Kalau kita baca surah Al-Fil, kita rujuk surah Al-Fil, surah 105 ya. Coba rujuk surah 105. Surah Al-Fil. Ayat yang pertama. Surah Al-Fil ayat yang pertama. Surah 105. Surah 105 ayat pertama. Allah berfirman di sini, Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Okay. Tidakkah engkau mengetahui bagaimana Tuhanmu telah melakukan kepada angkatan tentera yang dipimpin oleh pembawa gajah, itu Abraha, yang hendak meruntuhkan Kaabah? Apakah kamu tidak melihat bagaimana Rabbmu telah bertindak terhadap tentera bergajah? Perhatikan ada kalimat A di situ. Alif, ada hamzah baris di atas. A. Itu pertanyaan. Hamzah di situ pertanyaan. Soal, untuk menyoal. Okay? Ketika Allah berfirman, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Peristiwa ini terjadi, peristiwa Allah menghancurkan pasukan gajah dari Yaman dipimpin oleh Abraha, untuk menghancurkan Ka'bah. Peristiwa ini berlaku terjadi pada saat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam atau menjelang keputraan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Allah bertanya
Tidakkah kamu menyaksikan? Apakah kamu tidak melihat? Okey, tentu saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak pernah melihat dan menyaksikan peristiwa itu. Okey, kerana Rasulullah waktu itu sama ada hampir menjelang diputrakan ataupun baru dilahirkan. Okay. Jadi apa yang disampaikan Allah pada ayat ini ialah berita tersebut kepada Nabi, ini menjadikan berita tersebut sangat kuat kebenarannya. Allah yang menyampaikan berita, tentu saja Allah itu maha benar. Kedua, berita yang datang dari sisi Allah amat sangat kuat sekali kebenarannya dan tidak ada seorang pun yang dapat menafikannya. Maka penduduk Makkah mengetahui tentang peristiwa tersebut. Tiada seorang pun yang menafikan kejadian dan peristiwa tersebut. Jadi mantap sekali pertanyaan itu. Tidak akan ada yang menafikan. Itu uslub atau gaya bahasa Al-Quran to emphasize bahawa sesuatu itu memang telah berlaku dan benar. Tidak ada keraguan padanya. Jadi balik pada ayat yang sedang kita kaji ini. A'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Okay. Jadi pertanyaan ini tidak ada yang menjawab ya. Sebab secara naluri, nature ataupun secara fitrah tadi, semua orang mengakui bahawa tidak ada alihatun, tidak ada Tuhan-Tuhan bersama Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun yang ada, ketika Nabi bertanya kepada penduduk Makkah, kalaupun ada yang menjawab, mereka sekadar menjawab dengan jawaban ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Coba tengok surah Az-Zumar ayat 3. Surah 39 ayat 3. Surah 39 ayat 3. Kalaupun ada yang menjawab di kalangan musyrikin Makkah pada masa itu ke atas pertanyaan di surah 6:19 ini, a'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Kalaupun ada yang menjawab, mereka menjawab ini dalam ayat ini. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Itu jawaban mereka. Kami tidak menyembah atau memujanya, melainkan supaya mereka mendampingkan kami kepada Allah dengan sehampir-hampirnya. Tu kalau ada jawaban pun, sekadar itu jawaban mereka. Jadi dari jawaban mereka ini nyata lagi jelas, okay, bahawa mereka mengakui bahawa penyembahan berhala hanya sebagai apa? Sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Okay? Jadi kalaupun mereka mengakui bahawa mereka menyembah berhala-berhala itu hanya sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu saja. Okey. Jadi berarti apa tadi pertanyaan a'innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra? Mereka menolak dengan ucapan dan juga perbuatan bahawa tidak ada Tuhan-Tuhan selain daripada Allah itu. Kalaupun ada hanya sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah, sebagai alat saja. Sebagai medium. Dan para jemaah yang dirahmati Allah, jawaban tersebut hingga hari ini
Tidak berubah jawaban itu. Okey? Mereka yang menyembah Tuhan tu selain daripada Allah, mereka semua menjawab ini hanyalah apa? Medium saja. Cara saja. Ini hanya sarana untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di kalangan orang musyrikin. Ada juga di kalangan umat Islam, na'udzubillah, yang mereka menyeru orang-orang yang sudah mati. Menyeru dan meminta atau berdoa kepada orang yang sudah mati. Okey? Apabila ditanya kepada mereka, maka jawaban mereka apa? Kami tidak menyembah orang yang sudah mati ini. Tetapi memandangkan orang mati ini orang yang saleh, maka kami hanya melaluinya menjadikan orang saleh yang sudah mati ini sebagai medium. Sebagai sarana antara doa kami dan Allah kepada Allah agar orang ini, orang saleh ini mendekatkan kami kepada Allah. Agar doa kami didengar dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dia perbezaan? Na'udzubillah, inilah dia asyirkul akbar. Syirik yang sangat besar sekali. Jadi jangan tertipu. Sekalipun para pelakunya ini masyayikh, orang-orang yang disebut syekh. Atau sebagiannya mungkin ada habib. Jangan tertipu. Inilah dia perbuatan syirik yang dilakukan oleh musyrikin Makkah. Seperti mana Allah firmankan tadi pada surah 39 ayat 3. Jadi fenomena syirik ini akan tetap dan terus ada hingga hari kiamat. Hanya lebih teruknya lagi di zaman kita ini, perbuatan syirik ini dilakukan oleh orang yang mendakwa dirinya Muslim ataupun mukmin. Kadang-kadang, maafkan saya, ada peristiwa yang lucu di antara mereka yang mendatangi kubur tertentu, lalu berdoa kepada orang yang sudah meninggal itu, yang mereka sebut sebagai orang saleh ataupun wali Allah. Mereka kata, wahai Tuan Fulan bin Fulan, wali Allah dan sebagainya, mereka addresskan itu. Okay, kami mohon kepada engkau agar kiranya engkau dapat sembuhkan kami. Mereka yang berdoa tadi meminta kepada orang yang sudah mati, mereka lupa kalau yang mati itu, yang sudah meninggal itu, sebab kematiannya justru kena sakit. Kan aneh. Orang yang meninggal itu, dia meninggal kerana sebab sakit. Sekarang ada orang yang masih hidup, memohon kepada orang yang sudah mati tadi kerana sebab sakit, dia kata sembuhkan kami. Dia sendiri mati sebab sakit. Nah ini pelik. Kalau yang melakukan perbuatan itu orang musyrikin, mungkin kita boleh apa? Boleh maklumlah ya. Tetapi para pelakunya ada di antara mereka yang melakukan perbuatan ini orang-orang yang mendakwa dirinya sebagai Muslim ataupun mukmin. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari perbuatan itu. Padahal Allah tidak menginginkan apa jua bentuk kesyirikan itu. Maka di sini perhatikan, balik pada surah 6 ayat 19, Allah menyampaikan melalui Rasulnya, Qul la ashhad. Qul la ashhad. Allah menyampaikan melalui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada orang musyrik, la ashhad. Itu dia.
Sesungguhnya aku tidak menyaksikan. Qul la asyhadu, aku tidak mengakuinya. Aku tidak mengakuinya. Maknanya apa? Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkan segala bentuk syirik. La asyhad. Itu kita mesti apa? Dalam urusan akidah wajib bertegas. Karena aqidatul tauhid ini selari dengan fitrah yang Allah ciptakan setiap insan dengan fitratul tauhid. Lalu kenapa pula ada di antara mereka yang mengingkari seruan Rasul ini? Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru mereka kepada tauhid dengan bukti-bukti yang nyata, yang jelas, lagi terang, dan tiada seorang pun yang dapat menafikannya. Pernyataan Rasulullah dalam ayat ini pada masa itu disampaikan oleh Rasul, ditujukan, dihala tujukan kepada para penyembah berhala. Sebagian mereka ada yang tetap kufur, mengingkari seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal hati mereka atau fitrah mereka mengakui bahawa qul innama huwa ilahu wahidun. Katakanlah lagi oleh kamu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, innama huwa ilahu wahid. Ini untuk menguatkan kembali fitrah tadi bahawa sesungguhnya hanya saja dialah sahaja Tuhan yang Maha Esa. Ini katakan di sini. Setelah mengatakan la asyhad, aku tidak mengakuinya, adanya Tuhan-Tuhan selain daripada Allah, aku tidak mengakui, maka segera nyatakan dengan firm tanpa ragu-ragu, qul innama huwa ilahu wahid. Jawaban. Sesungguhnya dia adalah ilahun wahidun, Tuhan yang Maha Esa. Wa innani bari'um mimma tusyrikun. Dan sesungguhnya saya berlepas diri dari apa yang kamu persekutukan dengan Allah. Aku adalah berlepas diri dari apa yang kamu sekutukan dengan Allah Azza wa Jalla. Ini akidah. Masih tegas ya. Jadi mereka yang musyrik ini sebenarnya mereka telah melakukan sesuatu yang bercanggah dengan jiwa mereka. Yang bercanggah dengan jiwa mereka. Nah, ada di antara mereka yang mengingkari seruan tauhid ini. Okey. Di antara mereka yang mengingkari seruan tauhid ini ialah ahlul kitab. Ahlul kitab. Yang mereka melalaikan ajaran kitab suci mereka sendiri. Sehingga mereka kehilangan keimanan dalam jiwa mereka. Oleh itu Allah mengutus kepada mereka Rasul agar mereka dapat kembali kepada kebenaran. Okey.
Kalau kita balik pada surah 6 ni, tengok ayat yang ke-20 Kita sambung ayat 20. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepada mereka, mereka mengenali Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka mengenali anak-anak mereka sendiri. Apa hubung kaitnya ayat ini dengan ayat sebelumnya? Tadi di pertanyaan pada ayat 19 itu dihala tujukan kepada musyrikin Makkah. Tapi di ayat 20 Allah berfirman, orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah kami berikan kitab kepada mereka mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka mengenali anak mereka sendiri. Apa hubung kaitnya dengan ayat 19? Begini. Ketika Rasul yakni Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan dirinya sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala kepada penduduk Makkah khasnya pada masa itu dan pada seluruh manusia. Sama ada manusia yang hidup sezaman dengan baginda sallallahu alaihi wasallam atau manusia hingga hari ini, hingga hari kiamat. Sampai berita itu ataupun telah diketahui oleh penduduk Makkah. Nah, penduduk Makkah, mereka itu bukanlah people of the book. Dan mereka adalah kaum, boleh disebutlah kaum kelompok tradisionalis, kalau boleh saya gunakan istilah itu. Penduduk Makkah pada masa itu tidak beragama dan tidak memiliki kitab suci, kitab samawi. Mereka beragama secara apa? Turun-temurun, sebagai satu tradisi. Al-Quran menyebut mereka sebagai kelompok abauna. Misalnya dalam surah Al-Baqarah ayat 170. Okey. Itu musyrikin Makkah pada masa itu. Mereka adalah uwak atau kaum atau kelompok tradisionalis. Mereka menjawab, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Bahkan kami hanya menurut apa yang kami dapati datuk nenek moyang kami melakukannya. Tak ada kalimah aba'ana. Maka dipanggil mereka sebagai kelompok abauna, tradisionalis yang beragama secara turun-temurun. Okey, mereka tidak punya kitab suci. Lalu orang-orang Makkah ini, terutamanya pemimpin-pemimpinnya, mereka telah tahu, mereka mengetahui bahawa di Yathrib, masa itu kota Madinah namanya masih Yathrib. Di Yathrib itu ada Ahlul Kitab. Oleh itu, mereka mengutus 2 orang utusan ke Yathrib untuk memberitahukan kepada people of the book bahawa telah ada seorang lelaki yang mendakwa mengakui dirinya sebagai utusan Tuhan. Lalu kedua utusan ini membawa misi daripada Abu Jahal and the gang untuk bertanya kepada people of the book. Okey? Macam mana kita nak tahu sama ada dia itu utusan Tuhan atau orang gila? Lebih kurang begitulah. Because mereka ni tidak punya pengetahuan. Musyrikin Makkah. Bertanyalah kepada people of the book. Bila mereka bertanya ni,
maka ahlul kitab yang ada di Madinah, orang Yahudi, mereka memberi pesanan ya kepada utusan tadi untuk bertanyakan 3 soalan kepada orang yang mendakwa dirinya sebagai utusan Tuhan. Ini direkod oleh Allah dalam surah Al-Kahf, surah yang ke-18. Okey, nanti baca kembali surah itu. Jadi yang pertama misalnya tanyakan kepadanya tentang ruh, apa itu ruh? Maka ketika ditanya, saya ringkaskan saja, turunlah surah 17 ayat 85. Kemudian tanya pula kepadanya tentang seorang raja yang punya kerajaan begitu besar sekali, membentang dari barat ke timur dan sangat adil, mengajak orang kepada tauhidillah, itu Dzulqarnain. Begitulah jawaban-jawaban itu. Pesanan daripada people of the book kepada utusan Quraisy. Bila mereka balik ke Makkah lalu bertanya kepada Nabi SAW. Dan Rasulullah mengatakan, okey, akan aku jawab nanti ya, esok pagi. Nabi lupa mengucapkan insya-Allah, maka ditegur oleh Allah pada surah 18 ayat 23-24 itu. Okey. Jadi kita balik pada ayat yang sedang kita kaji, surah 6 ayat 20. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi dihubungkaitkan tadi kerana musyrikin Makkah mengutus utusan mereka ke Yathrib bagi menghadap dan menemui ulama-ulama Yahudi, people of the book, minta pandangan nasihat pada mereka untuk mengetahui sama ada Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ini benar-benar utusan Allah atau sebaliknya. Jadi ketika Nabi menjawab, jawapan yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas 3 soalan itu benar, tepat seperti mana jawaban yang diberikan diamanahkan oleh ahlul kitab kepada utusan-utusan Quraisy itu. Jadi tepat sekali jawabannya. Nah, di situ antara hubung kait ayat 20 dengan 19 ini. Kerana pada masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum berhijrah ke Madinah. Masih di Makkah Al-Mukarramah. Kemudian di sini kita tengok ayat 20 di sini ya. Dari firman Allah yang mulia ini ayat 20 nampak jelas sekali bahawa ahlul kitab sudah mengenali Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Seperti mana mereka mengenali sifat-sifat anak-anak mereka sendiri. Namun di antara mereka ada yang lebih mementingkan kekuasaan daripada iman. Mereka sudah kenal Rasul Allah yang terakhir ini. Bagaimana mereka mengenali Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ketahuilah para jamaah bahawa kerasulan Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ini Allah telah mengambil janji ke atas para rasul sebelum kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah telah mengambil janji daripada para nabi untuk menyampaikan berita kedatangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah yang terakhir.
kepada umat masing-masing. Dengan perkataan yang lain, Allah telah mengambil janji daripada para rasul, para anbiya. Janji itu dalam bentuk sampaikan oleh kamu sekalian kepada umat kamu masing-masing bahawa akan datang rasul penutup bagi para rasul, bagi para anbiya, rasul yang terakhir yang namanya ialah Muhammad ataupun Ahmad. Ketika Allah mengambil janji daripada para anbiya dan rasul, seluruh para anbiya telah menerima janji itu dan berikrar akan menyampaikan janji itu pada umatnya masing-masing. Di mana informasi ini kita dapati? Kita dapati pada surah Ali Imran ayat 81. Ali Imran 81. Kita buka ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadhallahu mitsaqan nabiyyin. Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian setia daripada para nabi dengan firman-Nya, lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah. Sesungguhnya apa jua yang aku berikan kepada kamu berupa Alkitab dan Al-Hikmah, kemudian datang pula kepada kamu seorang Rasul yang mengesahkan apa yang ada pada kamu, hendaklah kamu beriman sungguh-sungguh kepadanya dan hendaklah kamu bersungguh-sungguh menolongnya. Hendaklah kamu benar-benar beriman kepadanya dan hendaklah kamu bersungguh-sungguh menolongnya. Itulah dia mitsaq yang diambil Allah daripada para anbiya. Yaitu dari ayat thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Okey? Lalu apa jawapan para anbiya? Kita teruskan ayat itu. Qala. Ya. Qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Allah berfirman, a'aqrartum, sudahkah kamu mengakui, ikrarlah aqrartum tu. A'aqrartum itu past tense verb. Root wordnya iqrar. Sudah jadi bahasa kita ikrar. Iqrar. Alif, qaf, ra, alif, ra. Iqrar. Dalam slang kita disebut ikrar. Aqrartum? Itu pertanyaan. Sudahkah kamu mengakui? Kedua, wa akhadhtum ala dhalikum isri. Dan sudahkah kamu apa dia? Menerima perjanjianku secara yang demikian itu? Wa akhadhtum ala dhalikum isri. Apa jawaban para anbiya? Qalu aqrarna.
Maka para anbiya itu menjawab, kami berikrar, kami mengakui dan menerima janji ini. Yaitu apa? Yang pertama, akan kami sampaikan berita kedatangan Rasul yang terakhir kepada umat kami masing-masing. Itu janjinya. Okay. Kedua, bila kami berjumpa dengan Rasul itu, kami akan beriman dan menolongnya, menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Itu ikrar janji para anbiya yang diambil oleh Allah daripada mereka. Okey? Dan janji itu masih ada tercatat dalam kitab Taurat yang ada pada people of the book di Yathrib pada masa itu. Sebagai bukti mereka memberitahukan kepada utusan Quraisy, kalau kamu nak tahu sama ada dia itu Nabi utusan Allah atau bukan, kamu tanyakan 3 pertanyaan ini. 3 soalan ini, begini bentuk soalannya, jawabannya begini. Kalau jawaban yang dia berikan pada kamu itu seperti jawaban yang kami berikan ini, maka benarlah dia seorang utusan Allah. Nah, itu sudah ikrar tu ya. Tetapi, ataupun saya teruskan sikit tadi, ayat 81 ya. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Allah berfirman, jika demikian, maka saksikanlah dan aku juga menjadi saksi bersama-sama kamu. Subhanallah. Allah juga menjadi saksi atas ikrar itu. Okey, para jamaah yang dirahmati Allah, maka people of the book yang ada di Madinah tu pada masa itu kan, mereka telah mengetahui kerasulan akhir zaman. Atau dalam bahasa yang lain ya, isu dan promotion kedatangan Muhammad telah disebarkan sejak dahulu lagi oleh para anbiya, dari satu nabi kepada nabi berikutnya, dari satu rasul pada rasul berikutnya. Dan daripada rasul disampaikan kepada umatnya masing-masing. Begitulah. Jadi isu dan promosi kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah lama sekali. Berita kerasulan itu sudah lama. Dan yang terakhir disampaikan oleh Isa putra Maryam. Dalam surah As-Saff, kita pernah baca ni, ayat yang ke-6. Surah 61 ayat yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa bin Maryam. Dan ingatlah, satu peristiwa ketika Nabi Isa AS, Isa putra Maryam berkata pada umatnya. Siapa umatnya? Bani Israel. Ya Bani Israel. Wahai Bani Israel. Inni Rasulullah ilaikum. Sesungguhnya aku ini pesuruh Allah kepada kamu sekalian. Kedatangan aku ini yang pertama, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat. Aku datang ni bagi mengesahkan kebenaran kitab yang diturunkan sebelum aku, yaitu Taurat. Kepada Musa AS. Jadi Nabi Isa atau kitab Injil confirming, mengesahkan kitab Taurat yang dibawa oleh Musa AS. Yang kedua, ini yang kedua ni. Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dan aku datang ini, wahai kaumku, bagi menyampaikan, memberikan berita gembira kepada kamu sekalian, bahawa apa dia? Akan datang kedatangan seorang Rasul yang akan datang selepas aku,
yang namanya Ahmad. Jadi ini informasi, ini promotion. Rasul belum lahir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir 560 tahun setelah itu. Lebih kurang begitu masanya. Jadi belum lahir, belum diputrakan, apalagi menjadi rasul, berita kedatangannya sudah disampaikan. Adalah rasul yang terakhir di kalangan Bani Israel, yaitu Isa, putra Maryam alaihissalam. Oleh itu, pada surah 6 ini, ayat 20, Allah menyatakan, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Okey. Jadi mereka people of the book ni telah mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui apa? Keterangan yang ada dalam kitab suci mereka. Nah, orang kafir musyrikin Makkah mengetahuinya dari people of the book. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam menyeru people of the book kepada keimanan. Rasulullah menyeru mereka pada tauhidillah, bahawa la ilaha illa huwa, bahawa tidak ada ilah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Seruan Rasul ini bukanlah satu perkara yang datang tiba-tiba atau secara kebetulan, melainkan telah diketahui, dan dikenali oleh golongan Ahlul Kitab. Tetapi masih di surah 6 ayat 20 ni, tetapi di sini Allah menyatakan, humul ladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Tetapi sebahagian, sebahagian atau ada dari golongan Ahlul Kitab menyembunyikan apa yang telah mereka ketahui. Tengok. Coba kita rujuk balik surah Al-Baqarah 89. Al-Baqarah 89. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum kitabum min indillah, dan ketika datang kepada mereka, mereka itu maknanya people of the book, sebuah kitab dari sisi Allah. Kitab itu maksudnya ialah Al-Quran. Dan kitab Al-Quran ini, kitab ini, kedudukannya ke atas kitab sebelumnya ialah musaddiqul lima ma'ahum. Itu kedudukan Al-Quran. Mengesahkan apa yang ada pada tangan mereka. Yang ada pada mereka iaitu kitab Taurat. Perhatikan ya. Kalau tadi Nabi Isa dengan kitab Injilnya mengesahkan kitab Taurat, Al-Quran juga mengesahkan kitab Taurat dan Injil. Ini mengisyaratkan bahawa ketiga-tiga kitab ini adalah kitab samawi, heavenly book, yang datang dari sumber yang sama. So, masing-masing kitab ini confirming each other. Injil mengesahkan Taurat. Al-Quran mengesahkan Taurat dan Injil. Jadi ketika kitab ini yang datang pada mereka, Al-Quran itu mengesahkan
kitab yang ada pada mereka, kitab Taurat. Itu kedudukan Al-Quran atau fungsi Al-Quran ke atas kitab sebelumnya. Saya teruskan ayat ini. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Sedang mereka sebelum itu sentiasa memohon kepada Allah kemenangan. Yastaftihun tu. Istiftah daripada kalimah fathun, kemenangan. Mereka sentiasa memohon berdoa kepada Allah kemenangan 'alal ladzina kafaru, atas kaum kafir musyrik. Okey. Permintaan mereka dengan kedatangan seorang nabi pembawa kitab itu. Mereka selalu berdoa kepada Allah memohon kemenangan dapat mengalahkan orang-orang kafir Arab pada ketika itu. Kalau di Madinah, iaitu Aus dan Khazraj. Dengan apa? Seolah-olah mengatakan supaya Allah menyegerakan mengutus Rasul akhir zaman yang sifat-sifat Rasul ini telah mereka ketahui melalui kitab mereka sendiri. Mereka menunggu-nunggu nih. Karena memang ada berita gembira kedatangan Rasul yang terakhir ini dalam kitab Taurat. Bahkan mereka meyakini waktu itu kitab mereka sendiri kena Rasul akhir zaman akan bermestautin di Yathrib, di Madinah. Yang dimaksud dengan alladzina kafaru di sini ialah kaum musyrikin Makkah ataupun Aus dan Khazraj yang ada di Madinah. Karena mereka, people of the book, selalu mengatakan kepada kaum Aus dan Khazraj yang ada di Madinah bahawa dalam kitab kami Allah Subhanahu wa taala memberitahukan akan datang Rasul akhir zaman yang ciri-cirinya sifat-sifat Rasul itu telah kami ketahui. Dan tanda-tanda kedatangannya ni, tanda-tanda hampir ketibaannya kedatangan Rasul ini, selalu mereka beritahukan kepada kaum Aus dan Khazraj. Yang kata people of the book, bila Rasul itu datang, kami akan mengimaninya dan akan menolongnya menegakkan kalimah Allah lalu memerangi kamu, wahai Aus dan Khazraj. Memerangi kaum Arab sebagaimana seperti mana kaum Ad menghancurkan kaum Iram. Jadi itulah dari perkataan people of the book yang disampaikan kepada kaum Aus dan Khazraj lah, yang akhirnya Aus dan Khazraj mereka punya maklumat tentang Rasul akhir zaman ini. Tetapi apabila Rasul yang dijanjikan Allah itu datang kepada mereka dan Rasul itu sifat-sifatnya, karakternya, bentuk fizikalnya, namanya betul-betul ngam seperti mana yang mereka ketahui dalam kitab mereka. Tetapi dalam Al-Baqarah 146, tengok Al-Baqarah 146, apa yang berlaku? Wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Dan sesungguhnya sebagian dari people of the book itu, bagian daripada mereka berusaha menyembunyikan kebenaran itu. Tengok. La yaktumunal haqq. Mereka berusaha dengan sungguh-sungguh untuk menyembunyikan kebenaran. Rasul yang telah mereka kenali sifat-sifatnya.
Jadi ada sebagian mereka yang kemudian sanggup menyembunyikan kebenaran. Apa sebabnya? Kenapa mereka berbuat begitu? Yang pertama, mereka bimbang kehilangan kuasa. Kedua, mereka bimbang kehilangan apa? Kuasa ekonomi, kuasa politik. Kerana mereka ini agamawan yang pada masa itu mereka sangat berpengaruh teratas kaum mereka sendiri, orang-orang Yahudi di Madinah pada masa itu. Jadi mereka sanggup menyembunyikan kebenaran, mereka sanggup melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kitab mereka sendiri demi mengekalkan kuasa, pengaruh, ekonomi, politik, sosial, dan sebagainya. Jadi, yang menyembunyikan kebenaran itu bukanlah layman, bukan orang ramai, tetapi agamawan. Ataupun apa kalau orang di gereja, gerejawan lah kita panggil. Jadi yang punya kuasa sebenarnya. Nah, itu satu. Kedua, mereka selama ini sangat membenci orang Arab. Tadi mereka berkata bahawa apabila Rasul yang dijanjikan ini datang, kami akan beriman dengannya, kami akan menolongnya, dan kami akan memerangi bangsa Arab. Rupanya, qaddarallah, Rasul yang terakhir ini minal Arab, dari bangsa Arab. Tentulah poin ini menjadikan juga faktor yang mereka menyembunyikan kebenaran, tidak mau beriman kepada kerasulan Muhammad SAW dan seruannya. Itu faktornya di situ. Hasadan min indi anfusihim. Hasad. Kenapa Allah berikan kerasulan ini kepada bangsa Arab yang selama ini mereka benci? Ada faktor yang lain, faktor yang ketiga umpamanya, mereka mendakwa, perasan lah ya, bahawa kerasulan dan kenabian itu milik Bani Israel sahaja. Maka mereka tak akan sanggup menerima seorang Rasul dari kalangan bangsa lain. Lalu mereka mengada-adakan, mereka dakwaan palsu. Apa kata mereka? Kerasulan itu milik Bani Israel. Apa kata mereka? We are the chosen people. Apa kata mereka? Macam-macamlah dakwaan-dakwaan. Sebenarnya puncanya apa tadi? Bimbang kehilangan kuasa, kehilangan pengaruh, ekonomi, politik, dan lain sebagainya. Okey? Maka, apa yang mereka buat untuk menerjemahkan kebencian mereka itu? Mereka akhirnya menokok tambah, menukar ganti kitab suci Allah Taurat dengan tulisan tangan mereka sendiri, pandangan mereka sendiri. Kita pernah baca Al-Baqarah 79. Mereka tidak hanya menyembunyikan kebenaran, tetapi mengubah suainya. Al-Baqarah 79. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailul lilladzina yaktubunal kitaba biaidihim. Tengok, yaktubunal kitab biaidihim. Kecelakaan besar bagi orang yang
menulis kitab Taurat dengan tangan mereka sendiri. Tengok. Ni maknanya mereka sudah apa? Mengubah suai. Lalu mereka mengubah kalam Allah dengan rekaan-rekaan mereka. Tengok. Okay? Mereka sudah mula di sini. Itu ketika Rasul sampai ke Madinah. Lalu, thumma yaqulun, yang dimaksud mereka yang mengubah ni, dengan mengubah menokok tambah kalam Allah di dalam kitab Taurat dengan rekaan mereka sendiri ini, agamawan ya. Ulama mereka, bukan orang ramai. Okay? Para penguasa agama di kalangan mereka. Lalu, mereka menyampaikan kepada orang ramai, entah melalui media massa atau mungkin ada kelas tertentu, buat announcement lah. Kerana mereka ada madrasah mereka untuk disampaikan kepada orang awam. Apa kata agamawan ini? Hadza min indillah. Itu kata-kata agamawan kepada orang ramai di kalangan orang Yahudi. Apa kata? Ini ialah datang dari sisi Allah. Padahal tulisan mereka sendiri kan? Lalu bagaimana sikap orang ramai? Bagaimana sikap orang ramai? Mereka menerima bulat-bulat. Tidak ada kemampuan untuk bertanya, apalagi mengkritisais. Orang ramai. Terima aja bulat-bulat dari agamawan. Kenapa mereka bersikap demikian, orang ramai itu? Kenapa tidak mampu menyoal, bertanya, okay? Ataupun mengkritisais, atau tanya dari mana sumbernya ini? Betul ke datang daripada Allah? Kalau dalam Taurat itu dalam chapter apa? Tak mampu orang awam itu bertanya begitu. Why? Because, tengok ayat 78 ni. Because most of them are unlettered. Ayat 78, tadi kita baca 79. Okey, pada ayat 79, ni dia sebabnya. Wa minhum ummiyun. Kita pernah baca dan selalu baca. Kerana majoriti orang Yahudi, orang awam adalah orang yang macam mana? Ummiyun. Buta huruf, tak tahu membaca kitab. Dan kitab Taurat itu pun, naskah kitab Taurat itu pun ada pada tangan ulama mereka. Orang awam tidak memilikinya. Kerana mereka ummiyun. Itu dia. Nah, bagaimana ciri orang ummi? La ya'lamunal kitab. Mereka tidak mengetahui akan isi kandungan kitab Taurat selain apa? Illa amani. Hanya apa? Amani. Angan-angan. Penerangan-penerangan bohong dari ketua-ketua agama mereka. Kedua, wa inhum illa yadhunnun. Orang ramai itu hanya berpegang pada sangkaan-sangkaan sahaja. Itulah realiti kebanyakan orang Yahudi pada masa itu terhadap kitab Taurat. So, kejahilan orang ramai ini diambil peluang oleh agamawan mereka untuk menokok tambah ajaran Allah yang dibawa oleh Musa alaihissalam. Maka ayat 79. Macam mana nak mengkritisai sedangkan mereka ummiyun? Saya pernah katakan dahulu, Dr. Yusuf Qardawi pernah mengatakan, ummiyun untuk umat Islam di zaman kita, kata beliau, ummiyun untuk umat Islam di zaman kita,
ialah orang yang tahu membaca Al-Quran tetapi tidak faham isi kandungannya. Kalau pasal membaca Al-Quran ini, Masya Allah, Alhamdulillah, kita diajar oleh ibu bapa kita dari kecil. Kita ada guru-guru kita mengajar kita membaca muqaddam waktu itu kan. Membaca Al-Quran, Alhamdulillah, Masya Allah. Majority of us, we are able. Kita mampu untuk membaca Al-Quran. Tetapi, majority kita mungkin belum memahami isi kandungan Al-Quran. Maka apa yang berlaku? Apa yang berlaku ke atas people of the book, yaitu been taken advantage by their ulama, hari ini berlaku tak? Fenomena itu berlaku tak pada kita hari ini? Jawabannya ya, sebiji macam tu berlaku. Maka sebagian umat Islam di akhir zaman sekarang ini berkeadaan seperti mana orang awam Yahudi pada ketika itu yang Allah sebut pada ayat 78 Al-Baqarah tadi. Lalu memandangkan ummi diambil peluang oleh agamawan. Hari ini pun seperti itu. Maka ada di kalangan agamawan mengambil peluang dari kebodohan orang ramai untuk mengada-adakan sesuatu yang bukan daripada ajaran yang dibawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang ramai menilai agamawan tu ada di antara mereka menilai seseorang agamawan tu melalui apa? Uniform yang dipakai. Bila pakaian tu uniform ulama, mereka yakinlah apa yang disampaikan oleh si fulan-fulan itu tanpa ada kemampuan untuk menyoal. Dan apa kata orang ramai? Takkanlah mereka itu salah. Bukankah mereka itu agamawan belaka? Begitulah. Lebih kurang. Sebiji macam keadaan pada masa itu. Hanya diambil peluang. Maka tadi dalam Al-Baqarah 79, kenapa agamawan-agamawan tu mereka sanggup melakukan perbuatan tersebut, bukan hanya menyembunyikan the truth, tetapi mereka menekuk tambah. Tujuannya apa? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Ni dia faktor yang sangat dominan mendorong agamawan untuk menyembunyikan kebenaran dan mengubah kalam Allah dengan rekaan mereka. Tujuannya apa tadi? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Supaya mereka dengan perbuatan itu dapat membeli keuntungan dunia yang sedikit. Itu aja tujuan. Supaya agamawan Yahudi pada masa itu tetap mereka punya kuasa dalam bidang agama yang akan mempengaruhi orang ramai. Kedua, untuk pengaruh. Supaya tidak terjejas pengaruh mereka. Ketiga, tujuannya tadi untuk na'udzubillah, menjual belikan agama Allah. Hari ini berlaku tak realiti itu? Ya, sama aja. Tak pernah berubah. Mungkin levelnya aja. Sama saja. Jadi para pengikutnya ialah orang juhala. So, balik pada surah 6 ayat 20. Maka orang-orang yang berbuat demikian itu, mereka adalah alladzina khasiru anfusahum. Mereka itu adalah orang-orang yang khasiru anfusahum. Na'udzubillah min dzalik. Merugikan diri mereka sendiri. Fahum la yu'minun, maka mereka itu orang yang tidak beriman. Merugikan diri mereka sendiri.
bagaimana tidak rugi ya? Kebenaran mereka tukar ganti dengan kebatilan. Keimanan, ilmu yang benar mereka gantikan, tukar ganti dengan pengaruh, kedudukan, dan sebagainya. Nah, itu di kalangan people of the book. Bahkan di kalangan penduduk Madinah, pernah dengar tak contoh yang sangat konkret, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul kan? Nah, dia ini sebelum ketibaan baginda SAW ke Yathrib, dia itu hampir-hampir sudah hampir dilantik ya untuk menjadi ketua atau presiden ke PM ke bagi penduduk Madinah. Nah, dia hampir-hampir nak ditunjuk menjadi pemimpin kota Madinah. Tapi setelah ketibaan Nabi SAW, hilanglah kedudukan itu. Akhirnya, apa yang berlaku? Dia pun berpura-pura nak melawan, tidak ada kekuatan, nak mengakui sakit hati. So, itulah orang yang menjual agama hinggalah hari ini. Jadi, sama ada people of the book atau orang Quraisy tadi yang sudah tahu, tapi mereka tetap juga tidak beriman, maka mereka lah orang yang sangat-sangat merugi. Satu kerugian bukanlah kerugian material. Bukan sama sekali. Dalam bahasa kita, sekiranya kerugian itu berupa material, okay, insya-Allah Ta'ala akan ada gantinya insya-Allah. Dapat diusahakan. Tapi kerugian di sini bukanlah kerugian material. Kerugian sesuatu yang amat sangat berharga. Lebih berharga dari segala sesuatu yang dianggap berharga oleh manusia di dunia ini. Itu apa dia? Iman, Islam, taufiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah orang yang merugi. Bukan kerugian material, tapi kerugian spiritual. Na'udzubillah min dzalik. Jangan sampai dijual belikan kebenaran ini dengan sesuatu yang murah, entah berupa harta, pangkat, kedudukan, nama, populariti. Awas, hati-hati. Lepas ini ayat tadi yang kita baca, Al-Baqarah 9 dan 146 serta surah 6 ayat 20 ini sebagai amaran daripada Allah kepada agamawan khasnya, kepada ilmuwan. Ini amaran daripada Allah. Awas, jangan sampai kamu menggadaikan kebenaran. Oleh itu, jangan menuntut ilmu bermaksud untuk mendapat pujian daripada orang ramai. Jangan sama sekali. Orang-orang yang alim ini juga ada apa? Ada gangguannya, ada halangannya, ada cabarannya terhadap orang-orang alim. Awas, hati-hati. Ingat Rasulullah SAW semasa berdakwah di Makkah, bukankah Nabi ditawarkan oleh orang-orang Quraisy tahta, harta dan wanita? Ini semuanya alat-alat bagi musuh-musuh kebenaran untuk menjerat para ulama, agamawan, para pendakwah supaya mereka tidak menyeru orang lain pada kebenaran. Awas, hati-hati. Kepada para ulama, waspada dan hati-hati. Cabarannya begitu berat sekali. Okey, mungkin akan ada orang datang menawarkan habuan dunia yang banyak supaya tidak bercakap benar. Ikut pada pesan penaja. Na'udzubillah. You jangan, tak payahlah cakap begitu begini lagi. Cakaplah seperti mana kami. Okey, ni kami bagi habuan. Hati-hati. Ataupun
Tak payah you cakap begitu begini, ikut sajalah arus kita. Kami akan bagi you kedudukan. Ini, you sebagai itu, sebagai ini. Waspada dan hati-hati. Ini jerat-jerat. Kepada para duat, kepada para agamawan, ambil kira ayat yang sedang kita kaji ini. Waspada dan hati-hati. Kerana fenomena ini akan terus menerus ada hingga hari kiamat. Semoga para ulama kita, ulama tempatan, para duat tidak terpengaruh dengan tawaran-tawaran habuan dunia ini. Semoga tetap konsisten ataupun istiqamah dalam menyebarkan kebenaran, dalam mengajak orang ramai kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Jika tidak, na'udzubillah, maka akan termasuk alladzina khasiru, orang-orang yang sangat merugi, sebagaimana people of the book, yaitu mereka yang telah menukar ganti kebenaran dengan kebatilan. Maka seorang mukmin yang sejati adalah orang yang dapat mengikat dunia dengan akhirat. Saya ulang ya. Seorang mukmin yang sejati adalah orang yang dapat mengikat dunia dengan akhirat. Bukan hanya cari dunia, Allah tidak menghalangi orang mukmin untuk memakmurkan dunia ini, bahkan diperintahkan oleh Allah. Tetapi memakmurkan dunia mesti mengikut manhaj Allah. Jangan ditukar manhaj itu semata-mata untuk mengaut habuan dan keuntungan dunia. Jadilah seorang mukmin yang mengikat urusan dunia dengan akhirat. Bagi pandangan saya boleh jadi salah. Kita berada di era kebanyakan umat Islam yang mengimani akan adanya hari pembalasan, tetapi keimanan kepada hari pembalasan itu tidak mempengaruhi urusan dunia kita. Ini satu malang sekali. Sangat malang sekali. Contohnya, sekedar contoh, ilustrasi saja. Ada seorang peniaga. Seorang peniaga, apapun yang dia niagakan, tentu dia ingin sentiasa untung dalam perniagaannya. Tidak mengapa mencari keuntungan. Tetapi pengaruh tamak, hawa nafsu, hingga dia sanggup menipu pelanggan. Demi untuk mendapat keuntungan dunia yang banyak. Dilepaskan bisnisnya tadi, perniagaannya dengan hari pembalasan. Padahal Allah sudah bagi warning, very, very strict warning. Kan ada surah Al-Mutaffifin kan? Betul tak? Ada surah namanya surah Al-Mutaffifin. Surah berapa? 83 ke? Allah mengingatkan, Bismillahirrahmanirrahim, Wailul lil mutaffifin. Tengok. Wailul lil mutaffifin. Ini amaran keras sekali daripada Allah. Kecelakaan besar, na'udzubillah. Kerugian yang besar di akhirat nanti. Bagi orang-orang yang curang dalam timbangan dan sukatan. Siapa mereka al-mutaffifin? Allah jelaskan ayat yang kedua. Alladzina, yaitu orang-orang yang idza qtalu 'alan nas yastawfun. Apabila mereka menerima sukatan, gantang, cupak, bila mereka membeli daripada orang lain, bila mereka sebagai pembeli, membeli sesuatu dari orang lain, okay, yastawfun, mereka nak sukatan dan timbangan itu dicukupkan, bila perlu lebih sikit. Tetapi, tengok ayat yang ketiga.
Wa idza kaluhum, ayat nombor 3. Aw wazanuhum yukhsirun. Tetapi sebaliknya, apabila mereka pula yang menjual, mereka pula yang menyukat atau menimbang untuk dijual kepada orang ramai, apa yang mereka lakukan? Yukhsirun. Mereka mengurangi sukatan dan timbangan hak orang lain. Itulah al-mutaffifin. Tengok ayat yang keempat. Saya nak teruskan ayat yang keempat. Ini sangat-sangat very strict warning. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsuna li yaumin 'azim. Hingga ayat nombor 6. Itu dia. Hingga ayat nombor 6. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Tengok tu. Kepada para peniaga ni, entah peniaga besar atau kecil, jangan menipu ketika menyukat, menimbang dan lain sebagainya. Tidakkah mereka menyangka bahawa mereka akan dibangkitkan hidup semula sesudah mati pada hari kiamat yang amat sangat besar huru-haranya, yaitu ayat nombor 6, hari di mana setiap orang akan menghadap Allah dan berdiri sendiri-sendiri menghadap Rabbul Alamin. Kesimpulannya apa? Kepada para peniaga yang beriman kepada adanya hari kiamat ini, jangan diasingkan perniagaan itu dengan hari kiamat, dengan akhirat. Dunia dengan akhirat jangan diasingkan. Ikat dunia dengan akhirat. Kepada siapa? Maafkan saya. Kepada politician umpamanya. Dalam berpolitik pun jangan dipisahkan dengan hari pembalasan. Misalnya apa? Jadilah seorang politician yang jujur dan benar. Apabila bercakap, bercakaplah dengan fakta. Bukan fitnah. Bukan tuduhan. Wa qulu lin-nasi husna. Diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bercakap benar lagi jujur. Perintah Allah, bercakaplah kepada manusia dengan perkataan yang baik, bukan hanya untuk politician, untuk kita semuanya. Coba rujuk surah Al-Baqarah ayat 83. Al-Baqarah 83. Al-Baqarah 83. Perhatikan, ada beberapa janji, perjanjian setia yang Allah ambil daripada Bani Israel dan juga untuk kita ni. Tengok isinya. Perjanjian yang pertama apa? La ta'buduna illallah, itu yang pertama. Janganlah kamu menyembah melainkan Allah. Kita juga begitu, tauhid. Kedua apa? Wabil walidaini ihsana. Diperintah juga kepada kita untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita. Ketiga, wadzil qurba wal yatama wal masakin. Ini juga perintah, masukkanlah perintah nomor 2. Untuk berbuat baik bukan hanya ibu bapa pada kaum kerabat, anak-anak yatim dan orang miskin. Ini ajaran yang sama daripada Nabi Musa yang dibawa juga oleh Muhammad SAW. Yang ketiga apa? Wa qulu lin-nasi husna. Ini sama ini. Dan berkatalah, bercakaplah, katakanlah kepada orang ramai perkataan-perkataan yang baik. Bukan hanya untuk politician ini. Kita semuanya. Kalau nak bercakap politician, cakaplah dengan perkataan yang husna. Kemudian apa lagi? Yang keempat, dirikanlah salat. Yang kelima, keluarkannya zakat. Kan sama ini. Maafkan saya. Barangkali ada di antara politician yang alhamdulillah mendirikan salat, mengeluarkan zakat, tetapi dia fail wa qulu lin-nasi husna.
Jangan lupa itu, jangan diasingkan berkata benar dari salat dan zakat, dari ibadah, dari tauhid. Jangan diasingkan. Ini satu package yang interrelated satu dengan yang lain. Wa qulu lin-nasi husna. Okay. Untuk semua orang ini, whatever our profession, cakap yang benar. Kalau nak janji pun, janjilah sesuatu yang kita mampu untuk mengotakkan janji itu. Salah satu di antara ciri-ciri orang mukmin, katalah dia profesionnya apa. Sebagai politician sekalipun, kalau berjanji, penuhi janji. Tengok Al-Baqarah 177. Al-Baqarah 177. Di tengah-tengah ayat tersebut, Allah berfirman, Al-Baqarah 177. Tengok tu. Wal mufuna bi'ahdihim idza ahadu. Selepas apa? Mendirikan salat, mengeluarkan zakat dan apa? Wal mufuna bi'ahdihim idza ahadu. Dan orang-orang yang menyempurnakan janjinya apabila mereka membuat janji. Kepada para pemimpin, politician, kalau nak buat janji, maka penuhilah janji itu. Jika dipenuhi janji itu, maka itulah orang alladzina sadaqu, dan itulah orang yang bertakwa. Jadi ketakwaan ini tidak boleh diasingkan dari profession kita, dari urusan dunia kita. Banyak contoh-contoh yang lain lah. Realitinya, kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah, kita mengasingkan urusan dunia dengan akhirat. Kita tidak ikat dunia dengan akhirat. Akibatnya, instead bercakap baik, jadi bohong. Instead jujur, jadi pendusta. Allah perintahkan untuk bersatu padu umat Islam. Wa'tasimu bihamdillahi jami'an wa la tafarraqu. Realitinya, dalam dunia politik hingga hari ini, kita orang Muslim, Melayu, selalu berpecah. Padahal Allah melarang perpecahan itu. Ini antara kesan buruk apabila kita tidak mengikat urusan dunia dan akhirat. Kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Sedih kalau melihat, bagi saya kalau melihat realiti dunia politik. Sangat sedih. Okay? Jadi antara Al-Quran, hadis, keimanan kita dengan urusan dunia itu, ada orang-orang tertentu telah mengasingkannya. Itulah secularism. Oke, sangat rugi orang yang macam itu, ya. Yaitu yang memisahkan dunia daripada akhirat. Okay. Ada ahlul kitab, para ulama pun yang lebih mencintai dunia daripada akhirat. Dipisahkan urusan agama dengan urusan dunia. Hanya demi mendapat keuntungan yang sedikit di dunia ini. Itulah dia kerugian yang sangat besar nanti di akhirat. Ingat, di kalangan agamawan pun ada yang punya perangai macam itu. Coba anda rujuk surah yang nombor 7, ayat 175-176. Surah 7. Ini kepada para ulama, agamawan, siapa sajalah. Kita semuanya diingatkan oleh Allah bahawa akan ada saja orang yang menukar ganti kebaikan dengan keburukan, iman dengan kufur, hak dengan batil, okay? Akhirat dengan dunia. Ada saja orang yang macam ini. Bila Allah berfirman ni, jauhkan diri kita. Okay? Jangan termasuk golongan ini. Okay? Watlu alaihim naba' alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asyaitanu fakana minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi. Akhlada ilal ardi. Wattaba'a hawa. Famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Dzalika mathalul qaumil ladzina kadzdzabu biayatina. Faqsusil qasasa
la'allahum yatafakkarun. Dan bacakanlah oleh kamu kepada mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabar berita seorang yang kami beri kepadanya pengetahuan mengenai ayat-ayat kitab kami, yakni ulama ni, ya. Kemudian ia menjadikan dirinya keluar dari mematuhi ayat-ayat kami. Lalu diikuti oleh syaitan. Syaitan datang kemudian, ya, dengan menggodanya, maka menjadilah dia orang-orang yang sesat. Na'udzubillah min dzalik. Ayat yang berikutnya, dan kalau kami, yakni Allah kehendaki, niscaya kami tinggikan pangkatnya dengan sebab mengamalkan ilmu itu, ayat-ayat itu. Akan tetapi ia bermati-matian cenderung kepada dunia, pangkat, harta, wanita, populariti dan sebagainya. Dan menurut hawa nafsunya. Maka bandingan ulama macam itu atau orang-orang profesional macam ni adalah na'udzubillah seperti anjing. Wow, dahsyat. Betul Allah menggunakan perumpamaan yang begitu buruk sekali. Seperti anjing. Jika engkau menghalaunya, ia menghulurkan lidahnya, termengah-mengah, masih haus akan dunia dan populariti. Dan jika engkau membiarkannya, ia juga menghulurkan lidahnya, termengah-mengah. Demikianlah bandingan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, na'udzubillah. Termasuk mendustakan itu apa? Menjual beli. Maka ceritakanlah kisah itu, wahai Rasul, kepada mereka supaya mereka berfikir, ambil pengajaran. Nah, bila Allah berfirman macam ini warning. Tapi tetap akan ada orang alim, profesional yang macam ini. Waspada dan hati-hati. Kerana Allah mengumpamakan orang macam itu seperti sama dengan seekor anjing. Na'udzubillah min dzalik. Jadi, kita simpulkan saja. Okay, ayat yang sedang kita baca ini, okay. Yang pertama, setiap orang mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illahu. Bahawa innama huwa ilahu wahid. Kedua, para pendakwah dan kita orang mukmin mesti firm di atas akidah itu. Ketiga, kita mesti berlepas diri daripada kesyirikan orang-orang musyrikin. Yang keempat, poin yang keempat diambil daripada ayat yang ke-20, akan ada saja di kalangan para ulama, agamawan yang menjual belikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka itulah orang yang merugi, sebab keuntungan dan habuan dunia ni berapa banyak dibandingkan dengan akhirat. Okey? Wa ma mata'ud dunya fil akhirati illa qalil. Allah sudah bagi tahu. Kesenangan dunia ini dibandingkan dengan akhirat sangat sedikit. Tak ada bandingannya. Okey, saya teringat ada satu ayat surah At-Taubah 38. Cik ni kalau sempat. Okey, surah At-Taubah 38. Jadi, kalau ada orang-orang yang menjual belikan agama Allah dengan dunia ini, maka Allah dah bagi tahu pada surah 9 ayat 38. Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Itu yang hujungnya. Subhanallah. Kerana kesenangan dunia, kesenangan hidup di dunia ini hanya sedikit jua berbanding dengan kesenangan hidup di akhirat kelak. Keduanya, keseronokan, dapat habuan pangkat populariti hanyalah sementara. Jangan ditukar ganti dengan sesuatu yang kekal, yaitu di akhirat. Wallahu a'lam. Semoga kita tidak termasuk golongan orang-orang yang merugi. So itu sajalah untuk hari ini, pagi hari ini. Ini wallahu a'lam. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa mentaufikkan kita pada perkara-perkara yang disukai dan diredai. Ada apa-apa soalan?
Kalau adalah masanya minta maaf sudah lebih ini. Barakallah, jazakallah khair Ustaz. Wa Saya ada iyyakum. catat tadi, saya ada catat sini satunya berkenaan dengan ayat 381. Ya. 381 ni dia iras dengan ayat yang bala syahidna tu ya. Ya, ya. Jadi di sini Allah mengambil janji setia daripada nabi-nabi. Ya. Jadi bilakah peristiwa ni berlaku Ustaz? Okey. Secara timingnya memang tidak adalah, Allah tidak sebut. Tetapi maknanya setiap kali Allah Subhanahu wa taala mengutus rasul, kalau kita lihat dari rasul yang pertama, okey, yaitu Nuh alaihissalam. Okay? Kalau kita lihat daripada sekarang rasul lah, tapi kalau daripada anbiya tentu daripada Adam alaihissalam. Daripada Adam alaihissalam. Daripada anbiya. Kalau para rasul mulakan daripada Nuh atau yang keduanya dari keluarga Ibrahim. Ini ada dua kemungkinan ya. Kerana Allah tidaklah mendetailkan hanya para nabi saja. Ataupun misalnya dari keluarga Ibrahim alaihissalam. Sebab generasi manusia ni yang pertama ialah bapa manusia itu Adam. Bapa manusia yang kedua ialah Nuh alaihissalam. Bapa manusia yang ketiga Ibrahim alaihissalam. Nah, daripada Ibrahim itulah perjanjian itu terus diikrarkan. Tapi di sini Allah tidaklah menyebutkan bila ia perjanjian itu. Hanya diambil daripada para anbiya. Boleh jadi daripada Adam alaihissalam ataupun daripada Nuh alaihissalam atau daripada Ibrahim dan keluarganya hinggalah kepada Isa alaihissalam. Wallahu a'lam. Kemudian dalam konteks kitab sucinya yang Allah bagi tahu pada kita dalam Al-Quran hanya 4 aja kan. Zabur, Taurat, Injil dan Al-Quran. Artinya pada setiap kitab samawi itu ada berita kedatangan Rasul akhir zaman. Wallahu a'lam. Yang keduanya dalam ayat 27879 ya. Sekejap. Ya. Al-Baqarah 7879. Kalau kita tengok ayat ni, dia kata Allah mengatakan supaya mereka dengan perbuatan itu dapat membeli keuntungan dunia yang sedikit. Ya. Bila ada yang beli, ada yang jual kan? Ya, tentu. Siapa yang menjual tu? Dalam hal ini yang menjual ialah agamawan. Yang membelinya itu ayat 78 orang ramai. Kalau tak ada demand, tak adalah supply. Begitu. Tetapi para agamawan memang dalam konteks menjual tu dia mengambil peluang kesempatan kejahilan umat. Jadi kejahilan umat itu diambil peluang oleh agamawan untuk kepentingan diri mereka sendiri. Sebab orang awam yang juhala itu tidak akan mampu menyoal apalagi mengkritisise. Yang ada follow blindly. Iaitu dalam bahasa kita apa? Takkanlah ustaz itu salah, ulama itu salah, syekh itu salah. Itu maknanya itulah antara sifat-sifat orang yang jahil. Dia meletakkan urusan agama sepenuhnya kepada agamawan. Termasuk kita jahil sebab kita jahil sekarang ialah apa dia? Maafkan saya. Termasuk kejahilan ialah orang-orang yang malas belajar agama khususnya. Orang-orang yang nak shortcut. Belajar agama ni malas, datanglah agamawan. Dengan simbol-simbol dan pakaian tertentu. Maka orang awam yang juhala tadi serahkan sepenuhnya kepada agamawan. Akhirnya dalam bahasa kita, mereka akan telan bulat-bulat apa jua yang disampaikan oleh agamawan. Akibatnya apa Pak Cik ni? Kalau tengok surah 931,
Itulah sikap orang juhala. Tanpa mereka sadari, sikap mereka yang sentiasa menerima apa jua yang disampaikan oleh agamawan, tidak mereka sadari sebenarnya orang juhala itu telah menjadikan agamawan sebagai arbabam min dunillah. Nah, itu dia. Ini implikasi dari kejahilan. Jadi dua belah pihak tadi antara penjual dan pembeli lah. Boleh tak kalau kita lihat ayat 279 ni dari sudut ni? Sebab di sini Allah mengatakan kecelakaan besar bagi orang-orang yang menulis kitab Taurat. Mana kecelakaan sini pada ustaz-ustaznya lah kan. Yang menulis kitab Taurat dengan tangan mereka. Lalu mengubah kalam Allah dengan rekaan-rekaan mereka. Kemudian mereka berkata, ini dari sisi Allah, ini dari Allah. Supaya mereka di sini ni, para ulama. Itulah kan? Ulama. Supaya mereka dengan perbuatan itu dapat membeli keuntungan dunia yang sedikit. Saya boleh tak kalau kita lihat macam ni? Contoh pada hari ini, ramai antara kita ni dah tahu apa itu kebenaran, betul tak? Ya. Tapi masih mahu juga kepada amalan tok nenek moyang. Ya. Jadi kita pergi kepada ustaz-ustaz. Ustaz ni pula pun tahu juga apa benda kebenaran tu. Tapi oleh kerana dia nak membeli keuntungan dunia sedikit ni, dia pun kata, betul lah tu. Yang kamu buat ni betul lah. Walaupun dia dah tahu. Jadi bermakna dia pun join sama dengan orang-orang jahil ni untuk membenarkan apa yang tak benar. Jadi di situ kalau saya lihat bahawasanya yang menjual tu adalah orang-orang jahil. Dan yang membeli tu adalah agamawan-agamawan. Jadi di sinilah ayat tu mengatakan supaya perbuatan itu dapat membeli keuntungan dunia yang sedikit. Boleh tak kalau kita lihat macam ni? Dia boleh jadi kedua belah pihak ini ada yang menjadi penjual dan pembeli. Ya, saling jual membeli. That's right. Boleh jadi si pembeli jadi penjual dan si penjual pun jadi pembeli. Dan dua-duanya lah rugi. Yes, dua-duanya lah saling memerlukan. Dan ayat ini jangan dilihat dari sudut sebab nuzul dan literally-nya, tapi substannya. Okey, substannya akan tetap berlaku. Di kalangan orang Kristian, bukankah mereka menjual agama dengan kalau ada orang buat confession, apa kesalahan kamu, bayar berapa? Orang Kristen kan ada begitu kan? Ya. Bayar dosa kan? Ya, tebus dosa. Bayar dosa. Nah, kita di umat Islam, maafkan ya, ini sensitif. Ada orang misalnya membayar dengan beras. Apa yang dibayar? Yang kita sebut fidya. Dulu engkau atau arwah tu berapa tahun tinggalkan salat? Berapa tahun dia tinggalkan puasa? Bayarlah, kalkulit lah. Berapa gantang? Berapa kg? Itu kan sama aja. Siapa yang menjual, siapa yang membeli. Tentu agamawan, bukanlah orang awam. Ya. Kan? Jadi substannya itu tetap berlaku hingga hari kiamat. Na'udzubillah min dzalik. Mereka mendapat keuntungan lah. Beras itu dapat berapa tan ke daripada orang bayar fidyah, ataupun kedudukan, pangkat, nama, populariti, itu semuanya kecil belaka. Na'udzubillah. Kemudian satu lagi, ataupun saya ingin tambahlah, minta maaf ya, tambah. Kalau pada ayat 79 Al-Baqarah tadi, yang diubah itu wordingnya ayat-ayat Taurat. Hari ini, di zaman kita, yang diubah bukan ayat-ayat Al-Quran, tapi the meaning. Itu dia. Isi kandungan ayat Al-Quran itu dibuat sedemikian rupa oleh orang tertentu to justify apa yang dikehendaki oleh orang atau kelompok tertentu. Dahulu Taurat itu dapat diubah sesuai kalimah-kalimahnya, kalam Allah itu, kerana Allah mengamanahkan
kesucian kitab tersebut kepada para nabi, para rasul dan ulama mereka hingga mereka berjumpa dengan rasul yang terakhir. Al-Quran dijaga, dipelihara directly by Allah. Maka itu pada surah 15 ayat 9, maka tidak ada siapa pun yang dapat menokok tambah ayat-ayat, kalimah-kalimah dalam Al-Quran sebab Allah sendiri yang menjaga. Sekalipun usaha untuk menokok tambah Al-Quran ini terus-menerus akan berlaku, tapi mereka akan fail. Okey? Kerana Allah sendiri yang menjaganya, surah 15 ayat 9 tadi. Itu bezanya. Al-Quran dipelihara directly by Allah. Kitab sebelumnya, Taurat, Injil, Allah amanahkan penjagaan kesuciannya kepada para nabi, para rasul dan para ulama Bani Israel. Itu aja bezanya. Kedua, Al-Quran yang diubah bukan wordingnya, bukan ayatnya. Tapi yang diubah ialah apa dia? Makna dan tujuan, maksud kehendak Allah itu. Nah, begitu. Misalnya lah, contohnya ya, minta maaf ya. Sekedar contoh saja. Yang saya ingatlah. Pada surah 415, surah 415, di tengah-tengah itu ada kalimah wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Contoh sajalah. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Wa yattabi' itu terjemahannya di sini ya. Dan ia pula mengikuti jalan yang lain dari jalan orang-orang yang beriman. Itu saja. Sabilul mu'minin. Jalan orang-orang yang beriman. Ada orang yang memaksakan dirinya to justify apa yang dah biasa diterima secara turun-temurun. Dia kata apa? Inilah dalil sabilul mu'minin ini. We have to follow the mainstream, katanya. Aliran perdana. Siapa para pentafsir yang mentafsirkan macam itu? Tapi dia memaksakan dirinya supaya kita mengikuti apa-apa yang kita dapati dari datuk nenek moyang kita secara turun-temurun. Dia gunakan ayat ini, sabilul mu'minin, ialah jalan kita, katanya. Jalan mainstream. Siapa? Itu namanya mengubah, bukan ayatnya, tapi the meaning dan iradatullah, kehendak Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa dia macam itu? Dapat habuan lah, naiklah pangkat, naiklah allowance. Itu saja. Nama pun jadi kenal orang. Tetapi menjual. Itu dia cik ni ya. Jadi realiti itu pasti akan ada. Cuman malangnya yang berbuat demikian itu di kalangan orang-orang yang dianugerahkan Allah ilmu. Mestinya mereka menjadi orang-orang yang membimbing orang ramai ke jalan Allah yang hak, yang benar. Tetapi tadi sudah dibaca surah 7, 175, 176, hawa nafsu, kecenderungan pada dunia begitu kuat. Akhirnya, na'udzubillah, dunia bila dicari dan dicari, akhirnya tidak memuaskan hati macam seekor anjing yang nampak haus saja. Wal'iyadzubillah. Terima kasih. Ada lagi? Ya, yang sabilul mukminin tu salah satunya apa? Khilaf muktabar. Para ulama merujuk kepada Abdullah bin Abbas, sabilul mukminin maknanya sabilus sahabah. Ya. Jalan para sahabat. Di zaman kita ni kan ada kan yang kata itu kan dah khilaf yang muktabar kan. Siapa yang menyatakannya ianya diperakui muktabar? Ya. Okey, kita buka siapa yang ada soalan. Sila. Dalam 5 minit, 10 minit. Kalau ada. Boleh unmute diri sendiri dan tanya soalan. Ada yang chat? Tak ada ya? Okey, nampak gaya melalui Zoom ni anak-anak jemaah kita makin faham Ustaz. Ya, insya-Allah.
Okey, kalau tak ada, sila. Okey, mari kita akhiri majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.